Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Liantung Tlang channel in lunglawm in kan in don hna. October ni sarih zanlei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu MATC, MDF he pehtlai in ZZLMS nih fakpi in ralrin peknak an thanh. Tamu khua sac ralhrang pawl nih mipi pawl cu tlaih in ralphaw caah hman dingin timhtuahnak an ngei. Pale khua chungah king a hlehmi ralhrang pawl cu bomb puahhnawh an ton caah minung pahnih an thi timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. MATC MDF he pehtlai in ZZLMS nih fakpi in ralrin peknak an thanh. October na thum ni lioah hriamnam loin a um kalmi CDF Mara cheukhat hna cu MDF nih nan rak kah hna timi thawng kan theih caah Zophei, Zotung, Lautu, Mara le Senthang tualchung hriamtlai phu hna komh a simi ZZLMS cu kan lung a ṭha lo ngai. Cutin MDF phu hna nih cun hramhram in uknak a latu ralhrang pawl cu doh loin ral a do cuahmahmi CDF Mara hna tu cu a luancia 2022 March thla zongah khan a vui khatnak nan rak kah hna i atu hi a vui hnihnak nan rak kah hna a si. Cuti a si caah hin hi hnuah hi bantukin thil a can a si ahcun ZZLMS phu hna nih a chungah lut in fakpi in hma kan lak lai tiah tuni October ni sarih ni ahcun ZZLMS lei nih cun cathanh an chuah. Tamu khua sac ralhrang pawl nih mipi pawl hna cu tlaih in ralphaw caah hman dingin timhtuahnak an ngei. Sagaing ramṭhen Tamu khua ah mipi vengtu ralkap pawl hna cu ṭih in lengah a chuak ngam ti lomi ralhrang pawl nih mipi pawl hna cu tlaih in ralphaw caah hmang riangmang in khualeng ah chuah dingin timhtuahnak an ngei tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Tamu ah hrambunh in ummi sac battalion 89 pawl hna cu Kale lei i ummi sac battalion pawl he thlennawn dingin timhtuahnak an ngei. Asinain Tamu Kale lampi cu tualchung hriamtlai phu le mipi vengtu ralkap pawl hna nih umhmun khuar in Maka lam pawl hna cun an um dih caah ralhrang pawl hna cu an kal ngam ti lo i tualchungmi pawl hna hi tlaih riangmang in ralphaw caah hmang dingin timhtuahnak an ngei hi a si tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Sac Battalion 89 pawl hi khualeng ah chuah dingin timhtuahnak an ngeih hi zarhkhat hrawng a si cang. Khualeng ah an chuah ahcun a kan kah lai timi an theih caah an ngamh lo. Cu karlak ah tukarlak hrawng ahcun mipi pawl hna cu tlaih riangmang in ralphaw caah hman dingin timhtuahnak an ngeih hi a si tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang pawl nih hin mipi pawl hna cu tlaih in ralphaw caah hmang dingin timhtuahnak an ngei caah mipi pawl hna cu ralhrang pawl he aa hlatnak hmun ah um dingin mipi vengtu ralkap pakhat nih cun a chim. Tamu khua ah hin sac ralhrang pawl nih khuachung lawngah cawlcanghnak an ngei kho i khualeng hna cu mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin hmun an lak dih. September thla chung zongah khan Tamu khua chungah hin kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in a thimi an tam taktak. Cu kahdohnak ah cun mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih zong nunnak a liam ve. Pale khua chungah king a hlehmi ralhrang pawl cu bomb puahhnawh an tong i minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Pale khua chungah king a hlehmi ralhrang pawl hna cu October naruk zanlei sangah bomb puahhnawh an tong i minung pahnih an thi men lai tiah Dawngnei Nesi Mecha Pyocha phu nih cun cathanh an chuah. Pale khua chungah umhmun khual in ummi ralhrang pawl hna cu nizan October naruk zan suimilam pakua hrawngah khan khuachung ah king hleh in an rat lioah Pale mitat zung pawng i an phak lio ah hin bomb in kan puah hnawh hna a si. Minung pahnih an thi lai tiah zumh a si i minung pathum hna cu hliam an pu tiah Dongnat Nesi Michia Pyocha phu i rianngeitu pakhat nih cun a langhter. Tanṭawng District chungah September thla thlakhat chung lawngah hin kahdohnak vui 40 deng a chuak i sac ralhrang lei in minung 48 an thi tiah KNU nih cun cathanh an chuah. Kahin mipi vengtu ralkap KNU Battalion pakhat ram chungah hin September thla thlakhat chung lawngah hin kahdohnak vi 30 le vi 9 tiang a chuak i ralhrang lei in minung 48 an thi i minung 41 hliam an pu tiah KNU hna nih cun October naruk ni zan ah cathanh an chuah. Mah lawng si loin sac ralhrang lei i MA meithal pahnih, kuan bawm pariat, kuan kuan 300 le kuan 90 le bawm pakhat zong KNLA le ṭangṭi phufonh hna lei nih hin an lak khawh tiah an langhter. Kahdohnak chungah KNLA, KNDO le ṭangṭi phufonh hna lei in minung panga an i hliam i a thimi tu cu an um lo tiah an langhter. September thla thlakhat chung kahdohnak ah sac lei in an mawṭaw pakhat cu kan hrawh piak hna. Hriamnam hi CDM a rak tuahmi hi minung pahnih an si tiah an langhter chih. Sac ralhrang lei nih hin hriamnam ngan hna cu an duh paoh in an kah ruangah mipi pawl umnak khuachung hna ahcun hriamnam ngan kuan cu a tla i mipi inn inn li mawṭaw pakhat le mipi ngeihmi saṭhil chawlehnak ti bantuk a thimi zong hi an um tiah an langhter chih. Chong-u peng i ummi Kimun khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh pinah mipi minung 400 hrawng hna cu an tuk an velh hna i an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Chong-u peng ah sac ralhrang pawl cu lut in mei in an khangh pinah mipi minung 400 hrawng hna cu an tlaih hna tiah tualchung mi pawl nih cun Yangkung Khatet media ah an chim. Sac ralhrang pawl cu Kimun khua ah hin October naruk zanlei suimilam pakhat hrawng ah hin i thawk in an luh hi a si. Mipi minung 400 hrawng hna cu an tuk an velh hna hnuah an tlaih hna tiah khuami pakhat sin cun theih a si. Kimun khua i ummi mipi minung 400 hrawng hna cu uico ralkap pawl nih hin Minchawng le Chiantaci timi phu phu hnih ah ṭhen in an tlaih hna. Uico ralkap pawl hi an zapi in minung 50 hrawng an si. Khuachung ah ummi NLD party a duhmi pawl hna i inn inn nga hrawng zong mei in an khangh ta tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim chap. Shan ramkulh Muse peng i ummi biaceih bawi Raja Su cu an kah thah. Shan ramkulh Muse peng ah October naruk zan ah pengkomh biaceih bawi a simi Raya Min Su cu an kah thah tiah theih a si. October naruk zanlei suimilam panga hrawngah Muse peng i ummi biaceih bawi Raya Min Su cu Muse khua laifang ah an kah hi a si i an kahnak hmun ah a thi colh. Amah hi biaceih bawi rian a ṭuannak ah hin tangka hal a ṭhawng ngaingaimi zong a si tiah theih a si. Hi bantukin tangka hal a ṭhawn tuk caah thonghnih 19 lio zongah khan Yinan Chawng khua i rian a rak ṭuan lioah report a rak tong balmi a si pinah sandah piah tiang zong in duhlonak an rak langhtermi a si. Mah hnu zongah amah kong he pehtlai in report tam ngaingai a um tiah theih a si. Yisucu peng Yileichun ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl thilri chan dingin a kalmi tilawng pakhat cu kah a ton caah ralkap minung pakua an thi. Mungyua ramṭhen Yisucu peng Yileichun hrambunh Minkhua ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna hriamnam thilri chan dingin a kalmi Ayawati tiva thluanpi in a kalmi sac ralkap tilawng cu MG6 Guerrilla Minchian le Ame Leiyung Guerrilla phu hna i bawm in kan kah hna caah sac ralkap lei in minung pakua an thi tiah MG6 Guerrilla Minchian nih cun cathanh an chuah. Cu kahdohnak a dih in PDF ṭangṭi hna cu hnu ah kan kir lei ah sac lei nih hriamnam ngan in a kan kah ko nain hliamhma pumi um loin hnu ah kan kir kho tiah MG6 Guerrilla Minchian hna nih cun an langhter. Yule cun hmunram ummi sac le Pyusawṭhi phu hna nih hin Yile cun hmunram ummi khuate tampi hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Ngakchia tampi an thihnak Thailand tualchung sianginn kahdohnak i a thimi chungkhar hna sinah Thailand Prime Minister, Thailand siangpahrang pa le a nupi hna va kal dingin timhtuahnak an ngei. Nizan October naruk ni ah a chuakmi Thairam tualchung sianginn pakhat i mi a bu kahthahnak ah a nunnak a liammi hna sah tiin Thai cozah phu hna nih sianginn hmai ah cun Tuzing October ni 7 ni ah ngaihchiatpinak an langhter tiah theih a si. Hitin meithal kah ruangah a nunnak a liammi ngakchia hna le sayamah te ngaihchiatpinak ah Thailand ram i cozah zung hna nih cun thantar cu a cheu lawng tar dingin Thailand Prime Minister Prayut nih cun nawl a chuah. Prime Minister cu zanlei suimilam 2 hrawngah Sunghnak a tongmi chungkhar hna he tonnak an ngei lai tiah theih a si i Thailand ram siangpahrang pa le a nupi zong tuzan suimilam 8 hrawngah hliam a tuarmi hna an i thlopbulnak sazung ah rat dingin timhtuahnak an ngei tiah theih a si. Hitin tualling sianginn i kah ruangah hin atu tiang ah hin minung 38 tiang nunnak a liam cang tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel dirkamhmi tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e. Kan kir ṭhan lai, kan ru.